Assalamu alaikum watukufu, mdjoka udunga ye video yahangu inu. Tsidja pvanu hahudja rikeradhi, ndrongoo zi wanadamu kana wakantsi leo hauonesa ukana eza djiri ridjibiwa hau karidjadjibiwa. Ihandani narikeradhi rirenge pvwamana, mndru atsidje yambe ndrongoo yatsona ushahidi, mndru atsidje yambe ndrongoo yatso uzidjua, ba kapvana mndru udjo djibiwa ke mndru ngwishiwe mwanahe enda nayi harumwa ze réseaux sociaux. Eza fanyishiha ngarilaani u, eshe itrendwa shafanyishiha harumwa mdji wa Marseille, nane shafanyishiha Komori. Ika ngamdungao ze interview, neze message zipvehwa unu mdji wa Fumbuni, eza ridjiriya rihundrwa ni miswiba mili. Ukana eza fanyishiha harumwa entsi ya Komori karidjadjibiwa, ko yadjo hamba eza fanyishiha harumwa entsi ya Farantsa. Wanu wana hatru Sowaidi na mtafadhwali nyi wanadamu, mwandzo mtre nkodo ya mdji na mdji mkaze kifu. Hauka ika rudutana bahi rihundru ukana wanu wandru watsaha watriye nkodo ya mdji na mdji. E mdjuhu wahangu, mwana hangu, yaulwawa harumwa mdji wa Marseille. Karidjarema bora si wa Fumbuni. Wala karidjakantsi rireme bora si wa Fumbuni. Hauka ola mndru mmahe mwana hatru mdjuhu wahangu. Yapvo leo mdzadze mkomori uono ukana eza rema Mbashile, ndeza rema Ikoni, pvanu sontsi piya harumwa Komori. Kapvatsi mndru yatsusikitiha. Eza fanyishiha uka si wa Fumbuni bo Maulida. Bo Mauli, renga udhwamana haho bo Maulida. E makalima Maulida wayasisa harumwa réseaux sociaux usiku wa djana. Yawakwize mwana hatru. Mdjuhu wahangu mimi. Ngamdjo subutu niwambiye ukana bo Maulida, si wa Fumbuni, karidjarema kotsi, eza djiri mndru mmahe mwana hatru, mdjuhu wahatru. Wala risikitiha uka unu mswiba. Bo Mauli, ripvwe ze roho, rilembeleya ze roho. Apvo nge bo Maulida, hundjiya harumwa réseaux sociaux, hawakwize mwana hatru. Maulida hundjiya harumwa ze réseaux sociaux, hauhamba ndrongoo utso uzidjuwa. Hauhambe mwana hatru Fakri woyi mwanaho. Na pvo husubutu uhimi bo Maulida hwamba ukana warengwa sali, wakauremwa ukumbi wahe mwana woyi bo Maulida, uwo tsi mwanaho. Hauka mwana mndru, mndru udjuwa izo yafanya. Bahi ngamhambiyo uka mimi nadja nihudjibu pvanu bo Maulida. Mwana Zahara, woyi mwana hangu, hauka hazalwa ni mwanamshe wangu. Mwana Zahara, woyi mdjuhu wahangu, hauka mba yahe, uwo nde yanilola he adabu Maulida. Mi mdzadze mkomori naremwa ni mvuna. Ndjuwa qu'est-ce que c'est mvuna. Bahi ngelewe mwana hangu, hafu, il est mort-né. Sha tsiono douleur, tsikozo. Bahi bo Maulida tafadhwali. Tafadhwali, uretse mwana hatru tranquille. Ba hunu manga, haini zaka ufanyishiha harumwa e salle ya Mshangama, waka kamera. Haini zaka ufanyishiha nyi wa Komori, mwono, public. Alors bo Maulida, nike izo wahamba djana, kusa hwamba. Ba wo usubutu uhimi yapvo, wamba we mdzadze waremwa ni mvuna, we mdzadze udjo ikoza sha mwana, we djau bahi ngaruhambiya ukana karitsudjibiwa izo wambao, hauka leo si Fumbuni, si karudo wa wandru wa umaho wana hatru ko yadjo hamba mdrume wahe mdjuhu wahatru. Bahi tsika udja pvanu ndje nihuambiye bo Maulida ukana, kaza kifu dingosi. Ba Zahara, tsi nde yadjo baliya mndru, wana twabiya mbi mwambao harumwa ze réseaux sociaux, mwambo ukana woyi hawarahe, na mtafadhwali, mkaze kifu dingosi. Be mwana hatru, wanu woyi mwana hatru rauliliwa ye mdru mmahe mwana hatru, mdjuhu wahatru, wanu wandru wa pvwadzima. Uka wo be ya dzima, wo uka pvwadzima, she zaombwa mndru, mndru kashindo zitrawa. Ba inge Fakri, Haka udjuwa kana djana ila kawenda pvala ende ya ulwa wakadja djoroho dahoni hahe bo Maulida. Bahi Maulida utsidjo dja urambiya ukana, woyi mwana Mbashile na Ikoni. Utsidje udo rambiya ukana, woyi mwana yarengwa afanyiwa mashuhuli harumwa salle bo Maulida. Tunda ze ndrongo bo Maulida. Nge uhe harumwa ze réseaux sociaux udo accuser mwana hatru. Ba hunu manga, hata ze bâtiment kentsi waha ze caméra. Waha caméra sha utsidje ukentsi yapvo, udo amba ke mwana hatru, hadungana ne hawarahe, hende hamwa, hamtriyo garini, hambaliya hende zahe. He wanadamu e, ngasi harumwa mwezi mtukufu, uka izo nde zarisikitisha, hauka leo rambwa si maisilamu. Wende pvwarengwa pvwakabulwa concert ifanyiwa. Na mdwele waka pvanu Mnyezi Mungu nguremo ze mbuda zahe. Hauka kapvwana mwizi hama nda unu, raze mfumdraru wa mradi satsumu, leo wende pvwahimiswa concert. Epi mdje tsena mkentsi mdo rakize mwana hatru. Uwo mdru hindri, mdru nakene problème ndene mdru mahata sha kapvatsi mdru adjo bala mdru. Ende amulilie mwa mdru mahe. Ko yadjo hamba mwana mtiti ulo na 20 ans, même pas. Apvo nge bo Maulida. Maulida kaza kifu bo Maulida. Ba Maulida uhamba zindji. Si karikana haja nizo. Sha attention bo Maulida. Utsakize mwana hatru. Ba eza rende haka zidja riremia kotsi. Wala karidja djibiwa. Wala ngamdjo udjo hamba hayina ndrongo mdjo kandza mwambe yo droit ya hanyu. Badi ndzima kakarina umbrantsi ni tranquille. E mwana hatru mwana Zahara. Tsi nde yadjo dungana na hawara undwa uwe mdru mahe. Bahi tsena ndje garini yaretsiye koru pvontsi yadungane mdru mahe zahe. Na mtafadhwali. Ba rikozo eza rihundra juzi Fumbuni. Karidjadjo himili yambi. Hau karidjadjo djibiwa. Mdru adjina yafanyiwa zo nasi rikozo djana raulilio wa hatru. Woye mdru mme wahe mwana hatru, mdjuhu wa hangu. Woyi harulole mwa mwana hatru, yapvo karidjadjo djibiwa, uka eza rihundra juzi Fumbuni, radila, rakoza, rulo djuma ulila, sisi nde radjo nda rahimiliye. Ukana pvo ngasi hama ngaridjibiwa weza hundra Fakri mwana hatru, mdru mahe mwana hatru. Bo Mauli, hwamba we mdzadze, izo wambwe mwana ola, zihurisa bo Maulida, hwamba huremwa ni vuna bo Maulida, izo wambwe mwana ola zihurisa bo Maulida, e mvuna zaho zilo handahu. Bo Mauli, ola mdjuhu waho Zahara. Ola mdjuhu waho Zahara bo Maulida. Hokantsi harumwa réseaux sociaux. Ukentsi nana wazambao. Mlo djuma ufedhehe mwana hatru. Karidja zombeleya. Wala karitsu zombeleya zihundre wasaya. Sha ngarandzo rihwambiye ukana. Kaza kifu bo Maulida. Orentso amba ka Zahara, habaliye mdru mahe, ne hawarahe, na tsidji djau, hende, hauwe mwana hatru wa Mbashile na Ikoni. Ola wa hatru ndasi nanyi hau karuloleya. Rikozo eza djiri, wala ngarilangani ushetrelwa sha hundre mwana hatru woyi. Fakri, Mngu adjo mrehemu neno wabaki. Neno wawo maislamu pia. Sha izo djo mlaanini nyi wadzadze mwambo kamzaya, ndesa mdjo kaudo hima mwamba ukana, ele obwa Fumbuni ngamdjo kahamba. Ele obwa Fumbuni ngamdjo kahamba, emtso wa djana, mdjamu wa leo, kapvwana mdru mtsidje mdjihadayi bo wana hanyu pia. Walo hunu kamtsushinda mwakomande. Alors là, ngamdjo usame katse zeto. Sha ngarimwambiyoni kana rizao wana wanu Farantsa pvanu. Ko ushindo rongoze mwana he yaishiye. Enge mwana yo uishila mdzadze wahe. Bahi karidjadjo ndo waza djana zaze ralwa zenda Komori hayini usiku. Mi ntsuambe mwana hatru hafanya ndro izo yafanya. Hauka hadhulumu e mwananya. Bani hahe, mwandzani wahe, uka wandru wa pvwadzima. Sha karina ubuliya mdzadze yazaya. Yarenge mwana hatru mwana mshe. Yadwa baida kakozi. Nyontsi pia mtsoza wana wayi. Nyontsi pia kamdjalela ndro. Ngamdjo zidjoka urwana hanyi maudu. Kamtsuzidjuwa. Bahi mdru nafanye très attention. Narilaani shetrendwa shadjiri wana hatru wanu. Kisaswa zadjiri, zidjiri Komori. Kisaswa zidjiri Umanga. Sha leo e mwana hatru mwana mshe, yatsidja yadotrilwa nkudi. Nwambwa kahabala hawara, ye mana tsurenge hawara ho uwo mfumuni ya ulola. E nyinyi wadzadze hanyu washindwa mkomandeni. Bahi namfehemu ba kamtsudjizaya. O wana razaya kwatsorishiliya bari rongowa. O wana razaya kwatsoisha bari warima hiyo. Be ngo wana hatru waurishiliya. Hau warishiliya wezo rambao, karidja doro wa djana za ratasi radjiyo ra msada ra masihu. Kozi pveha Komori. Bahi namfanye très attention bo wadzadze. Mwambo kamzaya. Nanyi wanafiki ba karidjadjiwa swafu buni. Eza hundre wahatru karidjadjiviwa. Ko yadjo hambe za he mdrume he mwana hatru. Wala karidjadjiviwe mwananya bani hahe. Izo yafanya. Mmono kakapvatsi mdru yatso ushemeze zadjiri. Sha karina budi ya mdzadze yakome mwana hatru, yadwenda naye no sa naye. No. Dje mdo kantsi mwamba ukana, na pvala Zahara, habale hawarahe, hende hauwa, hamtro garini, hambala endzahe, mana mtsolole ya hindri kanyi wandru wa za hindri. Mdjo djibu warudo kantsi bwana hanyu nanyi, bahi namfehemu. Maulida, c'est attention. Baheli wambo kana wo imwana Mbashile na Ikoni, wo mwana Mfumbuni na Mbashile pvatsu. Karidjadjiviwa na singarlani usheshe ndo shadjiri. Hauka karidjadjo djiviwa leo mdru nda we shemedji wahe. Apvo nge leo bo Maulida, djuwa izo wambao, hamba izo udjuwao, hamba izo waona, obwa Mshangama pvo ndo pvo haho. Djuha, wendo bwa Mshangama. Ba Mshangama hakapvo, hadhir. Hakauona. Wende wamuzise ba hunu manga. Ngapvo ze kameramani. Urambiye ngari waone mwana hatru ya pashiya bo Maulida. Urambiye sa waone mwana hatru. Na udo ramba ukana, wo imwana rengwe wasali, yaremwa ukumbi, ha? Yafanywa djaune naye. Bo Mauli. Pvanu apvasa inu karitsi harumwa siasa ya daula haki na daula mafitsi na daula batani na mafitsi na madjangala. Sha ngaramba ukana eka bo Maulida hudja pvo, ngwandzo urakwize mwana hatru, karina uhupva nafasi. Karina uhupva nafasi, ezadjiri karidjadjiviwa. Hauka ziri hundru djana. Ridai, eka wandru wanu wahundru mahakama. Hunu manga, e mwana woyi yafanya shetrendwa shinu. Hunu manga, huntsi Komori, riwasoha mvukana, o wana hatru wanu, na ridjulwa ndrongowo. Na rihundre mahakama yahawo, sha hunu manga haini zafanyishiha, y a des preuves, y a des caméras, y a tout ce qu'il faut. Bo Maulida. Bahi ngarandzao, udje urambiye. Ele gari waona labale mwana hatru. Ni hawara mwambo kawarahi. Epvanu nyidje. Hari hawara. Ndo pvumwidja, nyontsi piya ze bizo mkaurida pvumwaka watoto. Ngaridjulanao. Eka ngamwandzo rudo kantsi refedhe ilana, mdo dja mwe rifedhe wana hatru, ha? Mwamba ukana habala hawarahe. Dja ndopvi. Ya paro bala mdru ma mdru ende ya ulawa ni hawara. Na mrabiye. Beka ngapvo ntsi zilwa djina zifanyao, Fumbuni hatru si karidjitwabiya manizo. Halafu tsidjo kutse mani wa bala, wa bavu na bavu. Be zahundra Mbashile rikozo. Djeli ke zahundra wadzadze warifanyazo wakozo. Bo Maulida. Ritsokoza, djapvo mwakoza. Wadzadze watsokoza, haize fanywe za mwana Mfumbuni. Djeli kasi Fumbuni, rikoza zafanywe mwana Mbashile bo Maulida. Bahi utsidjo utse guerre civile. Kantsi yapvo udjwambe za supasa, udjwambe za daula haki, ne za daula mapvadjani, ne za daula tsidjihindrini, ne attention mwana hatru bo Maulida. Attention mwana hatru. Bo wana hanyu kamtsushile mwa komande. Kamtsushile mwa waziya izo watsaha wafanye. Ngamdjile mwa hunu, rizaya, rilele, rifurusha wana hatru, wana hatru wodjau. Non. Tsidje mdo rudi hada, ya bakari mdjuwaoni. Na mnambiye, ye mdzadze ulo Marseille pvanu. Kwado ngapvi waulawa wo imo. Kado ngapvi rwauna, ridjuha orishemeza, ho wana waulawa pvanu. Leo, ezafanyishiha, Karidjadjiviwa si wa Fumbuni. Eza rendeshiha, karidjadjiviwa la kazidjarimia kotsi. She mwana hatru mwanamshe, na mdjuwe kamzaya. Owambo kana, nyinyi mwaka ukadjali ne mwana hatru. Oh. Rikadjali ne mwana hatru kadjaumbiwa, zila karidjandziwa, nganyi munu ngamtondze aya mwekatsi. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Djadora. Kamsudjuwa ndrongoo zaumbiwa mndru. Wala watru wa pvwadzima. Wala watru wala ngwadjulihanao, ngwadjulanao. Wala watru wakauka mwasware she zaumbiwa mndru, mndru kashindwa zitawa. Eka usiku udja udja, ekozi yahe, amwenge weida mndru aliye daraki. Halafu leo mdje mkentsi, mndru wandru wadzadze, mndru mdzadze djawe, udjini kwaka we mdzadze dhwamana, we mdzadze wazaya, we mdzadze walela. Ngudo accuser mwana hatru wa baba la hawara, yende yawe mndru mna, e mwana hanyu. Bo Maulidi. Namwimeni bwele dirishi pvanga mwono djoto. Maulidi, twabiya hindri, ndo humwidja djo djibwa bale mndru mmahe, yalale rukuni yadja djiswa bwaka na djuwa be mndru mmahe haulawa. Ngwandzo wabe udjishe ndrongoo no utso uzidjuwa. Ende bwa mshanga mabe kamera ngizo yapvo. Ende aone amwe réseaux sociaux zaka upvira. Beze image ngizo yapvo. Wanu watru waili wakauwana. Haumbiwa. Ze fiyo zahe, ukade zila, handzishiwa, e ngaridjo fanya, ngasina ze douleur, utsidje utre nkodo, eka we mbashile ola mwikoni, nana ola wahatru, hauka ola mwana riloleya, kado mbili. Sha mndru asidja tegeri, eza fanyishiha karidjadjiviwa, wala kapvatsi mndru adjo bala na mndru na inge mndru mahata. Sha ri mndru abale hawara nda we mndru tsidjende. Non, arrêtez. Non. Kodo. Ngamtsidjo katsi harumwa ze réseaux sociaux mtsu ababatani hata mwende hata mndru abandrabo. Mwende bahunu manga. Wo mwono Komori mnatsi wa nkode. Wa undjaze preuve zahe mwana hatru, ko yadjo hamba manga. Hunu mahala pvwa hanketi. Ze anketi ngazidjo fanyishiha. Ze anketi ngazidjo fanyishiha. Hunu tsi Komori. Ike leo ngaridjo kamba kana, bwaza, na tafadhali djizo mfanyao, na tafadhali bwaza limrinike mahakama hunu Farantsa. Il y a des preuves, il y a des caméras partout. Ba hata ze nyumba riketsiwu, ze bâtiment. Ko yadjo hamba sali djaila. Yapvo wotsaho udje uhime yapvo. Wakwize mwana hatru, hau wabe izo wandzao, ende abiye mshangama. Ba wauri walaumu. Oui, allô ? Allô ? Wa alaikum salam. Ngudjo nswamiha mdjo para, ça va, mdjo para, sha pvanu ngami en live pvanu mdjo para. Merci. Ha? Leo mwanadamu mndru ndo hazamada udje ukentsi, udo amba kana, habale mwana hatru ne hawara hahe, hende hakauwe mwana hatru. Ayi, hata ngapvo zidjisao, ngapvo zidudusao, karile mndru adjo bala hawara. Mndru ende yarenge mndru mme, yauwe mndru mmahe hewe, kamndru atsi mwadura ba nganyo apvo nganyo mobokana. Mwizi hamada unu déjà, wauri walaumu, ndo wakabala, wakauona zila, wahime wabude watru waili, wawane hata wende hata ndo djisa shetsori mapvuntsi. Wao nda urwa laumu. Sha leo ngamdjo mkentsi. Mrenge mwana banihe wahanyu, mdjuhu wahanyu. Ha? Mdo rambiya ukana. Habale hawara hahe. Wallahi mbayi za tsumu mwafunga zaho mwezi unu. Mrimvu za bure. Hauka mwana wa imotsi kadja kanne mndru mmahe. Esuku iyo. Mbili haka udjuswa rukuni ya mbili za hundre mndru mmahe. Eka ngamwona ukana djuzo enzo mwana hatru za mhundra. Na zihundro wahanyu, haini mdzadze udjo udja pvanu. Yabeke mwana hatru, habale hawara hahe, hende hakauwa, e mndru mmahe. Bahi mdo ramba ukana ele bo Fumbuni ngamdjo kahamba, eridjo hamba. Risikitiha, rikozo, djamukazi rihundru djana rikozo. Ngarikozao jusqu'à maintenant. Apvo nge leo, mndru atsidje yakentsi mndru mdzadze djawe, yadja hamba ukana. Hamba le hawara henda rudile mwana hatru mana si, siwa, emndru amba dahunu. Siwa Mbashile na Ikoni si wandru wa pvwadzima. Halafu yapvo ngotsaho rambe ukana pvo sisi ridjibiwe za umbe mwana hanyu. Mwana hatru. Karidjadjibiwa bo maulida. Sha nge wana razaya si wa komande. Hau si shinda riwarongoza. Kazidjadjo ndo pvira hayini usiku Marseille. Hawe mahala piya, engo wana raza pvanu. Hao wana hatru sina madji ya uwarongoza warishiliya, ko yadjo ndo shemeza hayini usiku. Wala karidjadjo ndo bala djanaza za maiti za wana waulwa pvanu rebala renda Komori. Sha wana razaya, bado kwatsu rishiliya izo rambao. Wala kapvatsi mndru yadjo djuwa ukaya le mwana hangu, nguroholewa ende yatsahe mndru ya mwe, mndru ya daze, mndru yadjo shemeza be nalise mimi mdzadze haho nge uroho pvondze. Narikubali ka hayini zaumbwa juzi, zila ziumbwa. Bahi nge leo, hauka leo mndru yako dahoni hahe, yadja ngwadjo harumwa soirée, yenda hundra, wahundjihundra waniso wana kode. Mnyezi Mngu yafanye zahe. E cause nde mwana hatru karidja haraya. Rikubali ke yawe mwana, ye mwananya, shemedji wahe. Bahi nge leo nyi wasanga mwambo zembi. Za mdjisani, zalingana nanyi, hauka hayini mwendza twabiya mbi. Etso djuwa urenga ze nkudi zinu hakwize mwana hebani hahe. Ntsina wakati udzima. Nadjo renga mwana djebani hewa hangu. Nimwakize twabiya mbi natsumona nizo. Shema nadjo mwakize ndapvo ka iyo ndizo nadjo fanya. Hau izo ndizo nongo fanya. Uke mwana hadjo habala hawara. Iyo no hindri. Iyo hadisi hindri. Iyo roho ndayi mndru abale hawara enda we mndru mahe. Hayi, kamnantsi. Basi se izo rafanywa rakoza, ngarikoza weza rihundra tsena. Ritabiha ngaritabihao. Sha, ritsidje mwana, mwanamshe bani ho wadjuhu hanyu, no wana hanyu. No wadjuhu hanyu, mtsodo mvwanya ndrongo za ndrabo ya tsukapvo. Hau mdje mtowe preuve. Ba ku Farantsa. Tsi za bandu ya tule kamera. Na mtowe preuve mwambe se mwaone mwana hatru. Yabaliye hawara henda kawe mwana, emndru mahe. Izo mwambao. Pvanu hamba ka mkomori, eka djo hamba ndrongo zidjo udjisa, sha ndrongo mbi zidjo urisa. Ndo kumwidja djo djibwe mndru mwana he abla ndrongo zaidi ilo. Na si ngamdjuwa uka izo ndrabo. Kamdjo udjo hamba hayi ndrongo mdjo kandza mwambe. She mwana, haka udjuswa rukuni ya bilo wafati wahe mndru mahe. Wo mwamba woyi wahanyu, na mdje mzambe heli mwaziona, mtowe ushahidi, ba rikubali she itrendwa shahe mwana hatru Mfumbuni. Izo yafanye mwananya karidja djibiwa, sha na nani pvanu, na mdje mtowe ze preuve mziwakize mwana woyi. Mziwakize mwana Zahara. Epvi udjo ndo rambia ukana, woyi harenge wasali na kutsishi, na pvo hamba wo mwana ho, e mwana woyi kadjarenge wasali, e shuhuli ikao ufanywa ha mdzadze hahe. Na pvo hamba woyi nde mwana ho ulo ya pvo hamba ukana, e mwana hatru Mbashile haulawa, ne mwana Mfumbuni, wende wafanye mashuhuli ndaya. Namba mwana kutsudjuwa eza pvira, kutsudjuwa ezi, ngele mwana uya kaulole mwana hatru. Bon, watukufu, ngamkazo kifu. Sha ngarandzo rimwambieni ukana eza rihundra rakoza, karidjadjo kusudia zihundre wasaya, hau rizifanye mndru. Sha ziumbwa, ziumbwa. Epvi eza rutsongeza si wasaya heya pvanu, ramba ukana mkaze kifu, ndo tsorenga mna mwana mtiti wa 20 ans. Mlo djuma umwakwize kabala hawara, habala hawara, habala hawara, yezinu haba mwambo habala hawara. Quelle preuve? Le gari mwamwona ya pashiya leni hawara hedali na mwendo mwamshanga mama mwambe atwe kamera. Sha ngamdjo ushinda mdje mketsi pvanu mtswamba ndrabo za kize mwana woyi mwe mtakuni, mwe mtafwana. Oh, ndo pvumwidja udjo djibiwa. Si karidjamba zipviri ndro, eza pvira, e mwananya, Mfumbuni, enda we shemedji wahe mwananya wa beya dzima, wa kobwa dzima, karidja djibiwa tsena ngarilaaniwo. Ukana ngasina twamaya ukana, hunu manga, e mahakama ngadjo upasewa. Ngadjo upasewa, yahunikwa hukuma yahe. Sha wo waritaabisha wo badi nde zapvira Komori riso udjuwa, e mahakama ngadjo ufanyiwa ndi, nane za hunu, ngasina twamaya ukana, tôt ou tard. D'ailleurs, hunu manga, ngapvo ze kamera, y avait des témoins. Sha ngarandzo mronise le gari mdjuhu wangu ya pashiya, mwana hangu ya pashiya. Badi ya udja ulitowa uronise. Mbeso towa ze preuve za ndrabo. Be zahe mwana wanu wa ili zioni harumwa en public, tout le monde waono. Sha zahe le gari, elinu gari dadi. Labda le mwana hatru mndru yako, ohahe ya lala siwa, ya kawaida djuswa rukuni. Ya Rabbi. Yambilwa djuha be mndru mahaulwawa, Mngu na mswamihini. Bahi mndru amba kaida kauka kwazi, e izo mwaka ufanya. Oh! Pvanu ngaridjula nao. Apvo mndru usorenda naye kange motro. Sha rile wo mdja mdjidiwaza ngamdjifanyo bahari, mdja manga. Ngamdjo utsongeza ri mrongozeni nayi, na si karidja djo handza rongwe nayi. Sha mtsidjihadaye, ba ko udjizayo, o wana hanyu piya, kisaswa mwanamshe, kisaswa mwanamme, ngwaona ze twabiya mbi izo. Kapvatsi ulo na mwana ulo parfait. Wala ko yadjo handze mwana heya dorida mndru nayi. Sha kamtsushinda mwa komando wahanyu, wala ko yadjo djibiwe mwana henda rende nayi. Bahi mtsidje mkentsi mrenge mwana Zahara, mtso mwenda naye, nwenda naye, nwenda naye. Hauka ola tsi mwana mwendza shonga. Kadja zalwa ni wendza shonga. Kadja djuhulwa ni wendza shonga. Kadja djo kana shonga. Bahi ngarimwambiyoni kale na mkaze kifu. Ba nyontsi piya. Hayini mndru ngudjidjuwo dahoni hahe. Ko yaza mwana ulo parfait. Wala kamna urambiyo ko wana hanyu izo mwambiyao, ngwatsongo wishiya. Hauka kapvatsi mndru yadjo handze mwana heya rende nayi. Hau yafanye nyanyi. Hau ko udjizayo. Tsidje mdo djihadaya, ba pvanu ngasi manga pvanu ndasi nanyi. Ngarisono heya, no walila ze haki za wana hatru waulawa pvanu. Sha leo, mdje mrenge mwana banihe wahanyu, mdjuhu wahanyu mwana djishinda mzaye, mdo mwakize na twabiya mbi, uka habala hawara, yende yawe mndru mahe, eka ubide mwanamme Mfumbuni wa ya mlole, enyi wamlolani wafumbwa waho midjini hanyu. O wamlolani wahe midjini hanyu. Mlolani wandru wandahu. Wandahu. Hayi, tsimsongeze rudo hapvanu re hamasera re rongowa nayi. Nasi karidja djo handza rambe hama ndizo. Sha mdo subuti amba, ya pvwalo ndani mwanamme, ya mwana sirenge mwanamme mo mdjini hanyu ya hudola hindri. Ah? Eza umbwa mndru izo mndru kashindo zitawa. Eka tsandzishwa ke mndru mahangu ngudjuka pvwa dahupvini. Yapvo zazihwa, zazihwa. Hau nyinyi. O wamlolani waho midjini hanyu. Hau pvwa za hanyu wa mhasini mkatsi. Hayi. Pvanu mrende. Renge mna mwana mtiti dja Zahara mwana wa 20 ans. Msobla dja nyama na malabari na shingomu na sikindi na hata ndo basi. Na mwakwize wakabala wakabulia ze ndrongo zila zifanyishihe. Na mwakwize wahimari mwa mwezi mtukufu wa madaunu, wabulia, wafanya konseri. Bahi ngarimwambiyoni mdzadze mdjo mwishiya. Harenge mwana woyi. Ngwandzo yamwambe kana hadadala hawara habala, abla abo shwamba, habala hawara hende hakauwa, hakauwa, hakauwe mndru mahe dja ndopvi. Dja ndopvi yadjo bala mndru na kemwiya hata, mndru ma mndru na kemwiya hata. Kapvatsi wakati udzima mndru yadjo bala mndru enda uwe mndru mahe. Hauka yo ukozo ndaye, yo ulo msibani ndaye, bahi utsabe ukana, bo Maulida. Ukana weyi nde mwana hanyu, nyi nde mwafiwa, na nasi wa Fumbuni rifiwa. Hauka weyi nde mwana hatru, yaruloleye mwana hatru. Riafiwa Mbashile na Ikoni. Woyi mwana Mkomori. Hayini Mkomori hasikitiha. Hayini Mkomori hatabiha. Hayini Mkomori koyamba ndrongoo. Bahi na mtafadhwali. Mtsitse nkodo ya mdji na mdji. Wala mtsitse nkodo ya bavu na bavu. Ba zirihundru juzi, iyo nde Mbadjini ne Mbadjini, no ngaridjuwa ukana si karidja rume mwana Mfumbuni woyi yadje yarende mwananya nayi, nenge rika udjuwa ridjo djuha rimrenge, rimziye. Wala ye dzaha. Izo wana hawo wafanye mwana Mfumbuni. Kwadjadjibiwa, wala kwadjawaruma. Wala kwatsurema kotsi, bahi izo nde zarihundra harumwa mdji wa Fumbuni. Ukale we zafanyishiwa shemedji wa, ya uwe shemedji wahe. Mwananya, wabeya dzima, waka wadzima, watsabuha wadzima, waka utsabuha wadzima. Pito. Pvanu ngapvo mndru shindo hakomande, eza Mnyezi Mungu izo yaziumba. Karitsumwelewani. Ndo pvumwidja, enge mwana hatru, mdrume mwana hatru. Mdjuhu wahangu, haka udjuwa. Huka pvala, ngwendo pvala ende yaulwawa, kadjadjo henda pvahanu. Kadjadjo henda. Hauwo yamwa, eka haka udjuwa ka ngondo yamwe, hayini heli mlo yapvo mlo djumwa utsodji shafu, nyamwe amba kana pvale mdrumshe nde ya mpvuwa, nde ya mwe. Kadjadjo henda pvasa nde maesha yahe, yadjo henda isize prison. Bahi bo Maulida, eza rihundra Fumbuni djana rishemeza urabe ngarandzo mahakama, hunu manga, e mahakama yahe mwana Mfumbuni ya uwa shemedji wahe mwananya, ngadjo upasewa. Nasi ngasina twama ka ngadjo ufanyiha heli ya lazimu. Sha kapvana kaudo pvira magwi, mkarakara, hula, procureur, juge, wavoka hula, hunu Farantsa. Kapvana sha tsatsa ya shitso upvenuha pvo mwono Komori. Juzi, ola mna shetwani yakaulule mwana hatru. Yamba hari ngondo afanye zila kapvala Mnyezi Mungu kadja mwona montsi. Hari kana uparuparisiwa na ndrongoo. Mbili, zenda zaparisiwa. Heli yafanye mwana hatru. Ko yadjo hamba manga pvwalo caméra du matin au soir. 24 heures sur 24, ziruleo harumwa entsi ya Farantsa. Na satellite. Yapvo hunu, kuna kaudja wambe ndrabo, wambe kana pvala djoyi, uka pvala tsi mtra garini, pvala tsi mpvandjau, na pvala hamrenge hamwa hamtra djuniani hende hambisi. Ya Rabbi, sha hunu mahala kana, hayini sha tsatsaya. Sho upvenuha, hauka ngapvo ze printe, ngapvo ze caméraman. Yatru, eka kudja kauzidjuwa bo Maulida, sha ngarandzo udjo utowe le gari la pvahize mwana hatru. Bapvo wende wambaliya. Hauka e mwana hatru halala, hadja kaudjusiwa, yambilwa wafati wahe mwana mdrume wahe. Bahi ngiandzo udje urambiye le gari. Mana kodo kadjalala bo Maulida. Kena ukiri udje udwakize mwana hatru weri, upve nafasi. Ba izo heli mwakoza ndeli rikozao. Ridjo ombe mwana hatru woyi, yakene ne mdrume wahe, wazaye, hata wadje wa ndzima yadzihe mwananya. Sha karidja zombeya ukana leo, e mwana hatru ngodo aulilwe mdrume. Sha randzi ka bo Maulida ngwandzo kana, udje ukentsi yapvo, udo hamba ze twabiya zaho, kani mwana hatru habaliya, e hawarahe. Habaliye hawarahe nda kauwe mwana hatru. Ayi mwana hatru, bana wo hatru, ndasi nanyi. Bahi pvatsu ngaruhambiyao ukana. Ça suffit. Ça suffit bo Maulida. Rantsi wana hadisi wawo kize mna mwana banihe waho. Mdjuhu waho, parce que là tsi mwana banihe waho. Ishiya. Eka ngo insiste unimile video nana mi pvangwa mdjo insiste wa piye bouton. ze twabia zahatru zirendeya wana hatru. Ayi, kurantsi baba ngami en direct, ngami harumwa live pvanu. Pas possible ça. Putain. Non, mais faut pas insister. Eka ngofanyo kusudi nimile video, yo kena kaunziana ndrongo. Yo kena kaunziana ndrongo, s'il vous plaît. Je peux pas arrêter, ngamina mbili pvanu ze caméra. Ngapvo iyo, ngapvo inu yapvo. Ok, eh ben, continue. En tout cas, izo sisi rambao. Mndru atsirenge zidrwa zahe rambiye mwana hatru. Iyo karina mbulani nafasi. Karina mbulani nafasi. Putain, c'est pas possible ça. Ok. Ah non, c'est quoi ce délire ? Apvo nge kwezi ngamdjo uswamihi kare, attends, non, na muyana. Allô ? Allô ? Ayi, unimihile ka, ndi nini, nizime haba. E haba nzimao. Non, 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 non. Non, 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 ngodjinambia pourquoi nzimao. Ayi, ntsina uzima. Lala ununu. Lala ununu, ntsina uzima. Pourquoi ? Ah bah, c'est pas... Non, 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 c'est le moment maulida dwa mbezo enza mwana hatru hao. C'est le moment maulida dwa kizo mdji wa Fumbuni hao. C'est le moment maulida dwa mbezo enza hao. Non, non, je suis désolé. Je suis désolé. Je suis désolé. Pvanu hamba kanyi wa Komori nyi uhandza, nyi kamwandza mndru yadjibu mndru wambo nayi, sha izo ramba nayi, izo ndizo mtsaho riziye. Sha mkasi kana ngarengwa omdji wa Fumbuni rudwamba ripvwa mndru enda uwe mndru mahe. Inde ina problème mndru niyo. Hayi. Ukale ngamdjo bula mndru, kamdjo djo pvara maulida mwa mabiyezi la kana utsire kodo ya bana mndru. Na midji na mdji. Sha ngamdjo mipare mndru yamba ukana, nizime ba, c'est pas le moment. Mais c'est le moment, ba, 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 mwana hatru. C'est le moment, ba, kize mwana hatru. Ndjaba, mswada de mwana mme auwe mwananya. Sha de mndru, de mwana hatru. Iyo karina uwapva nafasi. De mwana hatru, mwana Zahara, izo ndizo zaniheza pvanu. Sha izo mwana hatru yauwe mwana, izo karidja hana, wala karitsu hana, wala ngarombo mndru yahukumulwa. Sha eza izo rikozao de mwana hatru. Zahara. Hayi. Izo de ziritsabisha ude mwana hatru razaya. De mwana hatru mwanamshe. Yo de mwana ha pvanu. Sha mimi tswakwize kana de wowo ya mwa hafanya ndro. Non, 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 non. Hafanya nayi nane mahakama. Ngadjo fanyiwa. She mwana hatru razaya ngadjo dwa kizewa. Hau mndru tole preuve. Yo udjo namba nifase video inu. Na twe preuve. Basi djo daza. Enge zindrongo za kweli. Enge zindrongo za kweli, tsidjo daza. Sha ngamdjo ke mwana hatru kwa kizewa. Kadja bala hawara, wala haka halala hasiwa, haka ida djusiwa. Yapvo tsina ubula mndru nafasi. Mwandza, kamdjandza tsina ubula mndru nafasi. Ntswakwize, oya mwa harende nanyi. Nana nani kwe ngudjo fanyiwa mahakama. Hayi hunu manga, sha wona kwize wo e mwana hatru mwanamshe. Tsina ubuliya mndru abe mwana hatru abala mndru hawara, yende yawe mwana he, e mndru mahe. Hayi. Pvanu haba kanyi upvimisa nanyi. Mndru nambe zadjiri. Mndru yambe ezo nihao. Shikari leo ngamkubali mndru adja nambe kana, e mwana hatru labaliya mndru mme, yende yawe mndru mahe. Hawara tsena. Ngamwona kwezo lezidjisao. Bon, watukufu ngamkazo kifu, sha ntsina uzime video yahangu inu. Ntsina huizima. Wala sexe kamna huizima. Djerione.